A officer bo aro asugwi khe 500 rang naharo. Hwnkhe bo 10,000 loan nahartani nini 2,000 no buino rithani mano bai bai oi. Bini bagwi chwng tei kaisa concept tubukha DPR, Detail Project Report sinani bagwi Khumulwngo tinta counter tongnai, tinjon consultant tongnai. A consultant no chwng approve khlai rwnai je 10 lakh taka budget ni jodi kuno DPR sikhe 0.5% ba 0.05%, ontoto 5,000 taka ni bisingo 10 lakh taka ni loan ni project ni DPR sijakna wngthung. Ebong Punjab National Bank bo jointly chwng bai interview naharwi a consultant chwng niyok khainai. Ani cherairok Agartala thangna nangliya, Guwahati nangliya, Khumulwngo phaidi, Kokborok bai sadi, DPR swiridi, chini recommendation twlangjadi, bank o thangdi, rin nahadi, gang thanguro phai bebsa khaidi. Ar khaina rwngya khe gaijadi, khaina kwrwngkhe 10 lakh ni 20 lakh, 20 lakh ni 1 koti, 1 koti ni 10 koti, kotipoti malik wng thangjak. Joto bebsa khainai je pernai, abo ang bo hiya. Periya bo tongnai, ali chomkhai, onek ali abo bumuk periya bo thangpai hai. Kintu emon maichwlwi ma sainai, je maichwlwi o 90% maichwlwi no ali wngwi mai bor mannani. Bini bagwi board of director phainai, sub zonal ni bhumika tongnai, zonal ni chini neta rokni bhumika tongnai, o maichwlwi sainani bagwi. Mai kobor rok aro habya wngnani hai. Je real bebsa khai mannai, amtwi cherai rokno kintu chwng sujuk rwnai. Gul bazaro thangwi ha ha koromwi thango kirilaimani hai. Ayango Tulasikogo wansa bai bulai kha bo, Agartala tei keb karak liya. IPFT bai BJP bulaima se o twi tuo, Agartala sohor ha ha koromwi thangkha borok thas thangrak lai liya. Nwng Gul bazar mal naharnai a jorao police military rok pancha hinai char jon police bai le ang Gul bazar thangya hinai. A police kwrwi to nwng thangwi manglak hai. Bini bagwi chwng chaitugwi tongo, ontoto chini Khumlwngo, Khumlwng bisingo Gul bazar hai chini stockist, ekta bishal stock nani, mal oro phai stock toni mannani amtwi dhoroner bebostha.